That's all right. Okay. Good afternoon, everyone. Welcome you to EE2. Oh no, SCI 33205, which is the section for the M604, right? Is everyone there? I think I have to go the folder. No, first connect.
เอาเดียวทำไมกูเป็นโฮสต์วะเพื่อนจานไม่อยู่อ่ะหายไปไหนวะ จานหลุดเปล่า กูว่าหลุดแล้ว ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป เลคคอร์ดอยู่ไอเวน
อ่าอ่ามีผมต้องทำให้ใครเข้าอีกไหมครับอ๋อเพิ่งเห็นนะครับว่าในนี้โอ้ครับคุณนะครับคุณก็น่าจะไปอยู่ที่ let me check where there's any problem โอ้what happened let's this อินเทอร์เน็ตไม่มาครับเข้าไว้ no problem and sure let's get back to the okay we arrive at this problem and yeah the uh the electronic circuit right is made of silicon like this okay you have a piece of circuit okay and it's made of silicon right and it's not a big one it's tiny it's only its mass is only 23 milligram okay please know that 23 milligram uh, is equal to 10 raised negative 6 right kilogram okay for us in SI system and the energy of rate 7.4 milliwatts right which is joule per second right in terms of joule per second we would have แล้วนี้ทำไมเครื่องนี้อินเทอร์เน็ตไม่ไปนะครับ I don't understand if not we're gonna use the private one เรื่องนี้อินเทอร์เน็ตเจ๊งหรือเปล่าไม่รู้นะครับเส้นเลยคืออะไรโอ้แป๊บนึงผมjust no problem just use this okay yeah the electric circuit through it as the electric current through it as energy of rate 7.4 milliwatt, right? And if your design doesn't allow any heat transfer out of the element, what at what rate does its temperature increase? Okay, when they say the rate, it means any quantity with respect to time. Okay, we have to say with respect to time. So that's called the rate, right? Yeah, let's see what happens. And yeah, yes, we would start from almost the same thing as the former two problems. We start from Q, M, C, delta T, right? And we divide because they say something about rates, right? So the rate should be anything that is measured with respect to time, right? So yes, we're gonna divide the whole equation by t, delta t, small t, right? Delta t is observation time. Observation time. Right, observation
time. All right. And yeah, we are going to divide the whole equation by this quantity, which is the observation time. All right. นะครับคิดว่าจะเป็นอะไรขึ้นนะก็จะได้มอนิเตอร์จากตรงนี้ไป Okay. Yes, we are going to have Q by small delta T and equal MC capital T, okay, divided by small t. And what we would like to know is the rate of change of the temperature, right? We are going to move MC to the left hand side, then we would get delta T divided by small delta T, okay? The upper or this quantity is the change of this is the change of temperature, and the small one is the change of the time, right? It's rate of change. So we would have 1 by MC and delta T. So we would have delta T divided by delta small t. All right, and the upper one is going to be 7.4, right? 7.4 times 10 raised to negative 3 right, joule per second, right? The above one. That's the energy, right? Oh, sorry for this Q per. This is Q. Sorry for that. Q. Okay. The joule per second, right? It's watt, right? Watt, but in with respect to time, we're gonna say joule per second, right? And yeah, and nothing more. And we would go further to the substitution, right? And M is the mass of this one, which is very tiny, 23, right? 23 times 10 raised to negative 6 kilogram, right? And C, right, which is a specific heat of silicon, and they have also provided 705 joule per kilogram and Kelvin. Right there, and yeah, we get something like this. Yes, all right. ผมงงว่าทำไมเครื่องนี้มันไม่ยอมขึ้น ไม่ยอมขึ้นจำเลขได้ 7C. All right. But 7.4 T minus 3, right? And divided by the mass, right, which is 23 T minus 6, right? And time, what is that? It's 705, right? 705, like this, and we will get the results for the rate of change of the temperature. It is 0.45637. It's 0.45637, and the rate of change will be of the units Kelvin per second, right? Or you can also say that it's in the degree of Celsius. Okay, 0.45637 and degree of Celsius per second. All right, I'm not sure whether it's correct or not. Yeah, the same thing here. All right. Yeah, it's not so difficult, right? Now we are at the next one. Okay. Last week, okay, we deal with the problem related to the calculation of specific heat, right? But this time we talk about
we talk about the temperature increase, right? The temperature change, right? Yeah. And the next type of the problem is going to be the next type of the problem will be something about the we mix the situation that we mix so many things. Like we mixed several substances into a single holder, like a cup or any glass of any laboratory, and we want to find, okay, each material has its own initial temperature, okay, and you mix different things you make different thing into a single device, okay, single holder. So of course they will transfer the heat or the energy to each other, and yeah, with that situation we're gonna find the final temperature, which in what, oh ต้องปิดเสียงครับ okay, in this CI, let's see. Yes, here in this example we have the mixture of two substances. The first one is the unknown substances. CI33205. This one we have ทัศน์นะครับกันตพลโอ้เยอะนะครับกสิดิตอะไรด้วยนะครับ alright, okay. Yeah, we have so many people. When in this one we have only 3 people, right? เปชาปองพลแล้วก็ประภวิทย์นะครับ okay, let's continue our story. Yes, you have two things, right? This is the styrofoam, right? And you pour first the water, right, at 20 degrees of Celsius. Okay, you have water inside this glass. Okay, you have first the glass. This is water. Okay, water. เดี๋ยวผมงงแล้วทำไมมันเป็นเชฟ water เดี๋ยวงงครับ this okay, no, water. All right, and then you pour another substance which is called unknown material. Unknown material, right? And it's go to this, right? You pour it, and yeah, this one, the water has the initial temperature T initial as T initial as 20 degrees Celsius, 20 degrees Celsius, like that. And the unknown material start from high temperature. It was T initial at 90 degrees. My God, quite high. Okay, and yeah, after that we get the result, right? And all of these things will stay together, right? In the water and this and stuff will stay together inside the glass, and they would like to know T final, right? Oh, too long. T final. All right, so what is the final temperature?
So in this case, we have to use the conservation of energy, right? Assume that the whole system, the styrofoam, is a good device, okay, to prevent the heat dissipation to the environment if we don't have any heat loss or energy loss. So the system should remain the same, right? Yeah. Summation of the heat, okay, inside the system is zero. Okay, there is no heat loss at all. All right. Go to this one. Consider this. And this one we look for the SCI. Wow, all right, so that I can capture the screen and send it to you. Yeah, in this system, the summation of Q remains zero, so we have two heat happening in this system. Okay, the first heat and the second heat, and let's say we so this is zero. The first Q is going to be Q unknown, right? Q unknown, and the second one is the heat of the water. Okay, heat of water, and as you know, Q unknown. This is unknown material, and we would like to know C of unknown, which is say Cx. Okay, let's say Cx. Q unknown is M unknown, right? Mx and Cx and delta T x2, right? And what about Mx? Mx is the mass of the unknown substance. They say to 125 grams, so it's going to be 0.125 kilogram, right? And C is the specific heat capacity for this one, which is unknown. Okay, let's say it's unknown, so we leave it like the simple variable. And delta T, we should say, as you know, delta T is T final, right? T final minus T initial, right? And yeah, it's going to be the beginning, the final temperature, okay, which is what is it? Okay, the final temperature is 22.4 equilibrium temperature. So 22.4 and minus the initial temperature of that unknown substance. Oh, it starts from 90 degrees Celsius. So let's say it's 90, right? And yeah, that's it. Leave it first like that. And Q, let's talk about Q water. The heat related to the water is going to be a mass of water and the specific heat of water and delta T of water, okay, because start from different temperature, they have its own temperature change. All right, mass of water is 3 to 6 kilogram, right? 0, 3 to 6 kilogram, and specific heat of the water is 4190 or something. 4190. The unit for it is going to be joule per Kelvin and kilogram, right? Kelvin and kilogram. Kelvin. And delta T for this one is the final temperature, which is 22.4, and the initial temperature is 20 degrees, I think, right? Yeah, 20 degrees here. All right. So we have the differentiation, right? That's okay. And just
we want to find C, right? And yeah, we leave everything here in this term, and the first term is unknown, right? 0, 1, 2, 5, and Cx, and yeah, we have to find the difference of these one, right? It's 0.6 and 7, right? 6 and 7.6, right? And yeah, plus, oh no, this one is negative, and plus yeah, 0.326 and 4190 and 2.4, okay, remaining 0, and you have to move the first term to the right hand side, and we divide the whole thing so that we can get the expression for Cx, right? Cx is going to be 0, 3, 2, 6 and 4190, 2.4 divided by this number 0, 1, 2, 5 and 67.6, right? And yeah, let's put it into the calculator, right? 0.326 times 4190 times 2.4 divided by 125. 0.125 times 67.6, done, right? Generate 38796, 38796, right? 387.96, and the unit is, of course, is going to be joule per kilogram and Kelvin, right there. Okay, I'm not sure whether it's correct. 387, right here. Okay, it's correct. Yeah. So we go ahead with our studies. We have the gold. Okay, this is the gold block, pieces of gold. But we take only one piece like that. 255 block of gold at 85 degrees, so it's quite high. All right, so this one is quite high, and yeah, the gold, right? In we have the water. Okay, you have a device like this. Okay, a holder, and this is the water, right? Water, and you have the gold, right? Use the appropriate a piece of gold. Okay, this is AU gold, and you leave it and throw it to the water. The gold has a temperature from 85 degrees of Celsius. Okay, the initial temperature to any T final, and you have the starting temperature for the water from 25. Okay, it's room temperature, right? It's it reaches T final too, right? When they stay together, they would have the same temperature, right? And mass of this one is 155 gram. Okay, 155 gram, and this one is 255 gram. Okay, the mass of gold. Okay, let's make a calculation. They would like to know T final, right? So again, we have summation of Q equals 0, right? The first Q is Q of what? Q of gold.
AU, okay, let's say AU plus Q of water, okay, H2O equals 0, right? QAU is going to be MAU, right? The mass of the gold, and C specific heat of the gold, and delta T of the gold. So delta T of the gold is going to be the initial value 85, right? So T final minus the initial, which is 85 degrees Celsius, and plus M, the mass of water, and the specific heat of water, right? And T final too, right? It starts from T final, which is unknown value, and it starts from 20 degrees of Celsius, right? This one limit 0, right? Limit 0, okay, on the right side 0. And we have to solve this equation for T final. You would see that, you distribute this one to this one, right? And you move the left terms to the right term, you will get a mass of the AU on the left side, right? And T final to the right. T final and minus M water or H2O, right? Mass of water, C of water times T final. Okay, that's the expression on the left hand side. On the right hand side, we are gonna have mass of AU, CAU, and number 85. Okay, plus mass of water. Oh, mass of water. Mass of water and the C of water. And the temperature is going to be 20, like 20 degrees. Right? And this is the left side. And if you want to find T final, you have to this one is plus, right? You have to move everything to the right hand side. So T final will be M AU, CAU, all right, and 85 plus mass of water and C of water times 20 divided by everything without. Okay, MAU, CAU, right? Mass specific of the gold, and a mass of water, H2O. Let's see, CH2O, right? And we put the numerical values, the number to 0.255 kilogram, right? And specific heat of copper is provided there, some 129. Okay, it's quite good in heat conducting. 129 joule per kilogram and Kelvin, right? And plus the mass of water, which is mass of water is 0.155, okay, and the specific of water is 4190, and the mass of this one is 20. All right, and it's the division mass of this one 255 kilogram, and yeah. Oh, so it's 129, okay, without unit, okay, plus 0.155 and 4190, okay. If you put it into the
the calculator, you will get the result, which is 27, right? 27.89. 27.89 degree of Celsius, right? And that's it for this problem. All right. We reached the final problem, right? To this one, which is there are three things, okay, in this problem. We have three things: water, glass, and block of aluminum. Okay, we have three things in Q. You pour the water into the glass and you put the hot, or not hot, the normal heat of water, right? Heat of water plus heat of glass, okay, and plus heat of the aluminum, Al, okay, 0 like that. And heat of water is M, right, 0.4 kilogram, and MC, right, C is 4190, and the temperature change, right, is T final, TF minus 40. It starts from 40 degrees of Celsius, and plus Q glass, right, which is the mass of the glass, is 0.3, and the specific heat of the glass is 837, and the temperature change of the glass is TF minus 25, right? 25, and then plus the third term, which is 0.5. 0.5, and the specific heat of the aluminum is not so high. It's 900 only. Okay. 900, right? And TF minus 37. Okay, you formulate this equation, okay, remaining 0, and you could find the value of TF, right? And TF, okay, after you solve this equation, you will get main thing, right? 0.4 and 4190 and times 40 and plus 0.3, 37 and 25, and plus 0.5, 900 and 37, and divided by the thing that has no temperature, that doesn't have temperature at all, which is 4190 and plus 0.3837 plus 0.5 and 900, and you get the result after you put it into the calculator, which is 37.85, right? 37.85 degree of Celsius. Okay, we have completed all the problem related to the specific heat capacity. We have to นะครับวันศุกร์นะครับสอบนะครับก็จะมี3ข้อนะครับก็คือ2ข้อสำหรับเรื่องนี้นะครับเรื่องspecific heat capacity นะครับ latent heat ขึ้นไม่ทันแล้วนะครับก็หรือว่าคุณจะเรียน latent heat ก่อนมาค่อยสอบครับเอา latent heat หรือไม่เอาเพราะผมก็เล็งข้อสอบไว้ก่อนแต่เล็งไว้3ข้อนะครับไม่งั้นก็ specific heat capacity 2 ข้อนะครับแล้วก็1ข้อก็คือเรื่อง temperature unit conversion นะครับเปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมินะครับโอเคไหม so if you have any question just let me know นะครับมีใคร
คำถามอื่นใดนะครับโปรดถามได้เลยนะครับถ้าไม่มีแล้วก็พบกันวันศุกร์เช้าเนาะสอบน่าจะประมาณสักเท่าไหร่เต็มคาบเลยเหรอแค่3 ข้อนะครับใช่ไหม3 ข้อสักครึ่งชั่วโมงก็พอมั้งเรียนไปก่อนนะครับ latent heat เนาะแต่ว่าไม่สอบ latent heat แล้วกันครับสอบเฉพาะheat capacity นะครับใช่ไหมถ้ามีเสียงอะไรก็เปิดไมค์บอกได้นะครับ if not then we're gonna leave our lecture right now see you on Friday สวัสดีครับบ๊ายบายครับWait, no, we have to leave it. What is the time for us? เราต้องเลิกเท่าไหร่ครับ14:20นี่ sorry ไปต่อนะครับขอโทษครับยังไม่จบครับเราไปต่อถึง14:20ครับเพราะว่าตารางนี้เนาะพอเราเริ่มช้า20 นาทีไปต่อนะครับโอ้ผมนึกว่าหมดเวลาแล้วยังนะ14:20ขอให้นะครับพวกซูมอย่าเพิ่งออกนะไปต่ออีก20 นาทีครับซูมอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องสอบที่ latent heat ด้วยนะท่านนี้ alright let's talk about the latent heat right this is the latent heat story we have discussed temperature change due to the heat transfer right and people there 5 people and in some cases the transfer of energy doesn't result in a change in temperature okay but they want to change their phases you will know the term phases later energy is defined as the ability to cause change in matter the energy of moving matter is called kinetic energy right it's basic energy for everything inside any material this is the solid right the orientation the arrangement of molecule of any particle as solid is quite tidy right everything is arranged in a good way okay and the molecule is quite close to each other and for liquid okay there is more space okay for several molecules and for gases okay we have a large distance okay between 2 molecules of the gas okay and yeah the kinetic energy goes on the left it means the particle motion increases right it means from the solid okay there are we consider 3 phases okay 3 principal phases solid liquid and gas right kinetic energy here we have kinetic energy more movement by gases right because there is more distance between those molecules particle motion can take place easily okay, easier than the liquid and in solid case the force of attraction between particles okay this one has more attractive force right because the molecule stay quite close okay and this one has a stronger attractive force than the gas right and yeah, let's move to the next one we use the term phase to describe specific state of matter actually there are not only solid liquid and solid liquid and gas right there is also another phase like iron and so on which is quite rare too for us to see it. It's quite rare and yeah. I'm not sure I'm not part of that all right yeah and yeah let's take a look at the next thing solid particle doesn't in solid the particle that don't have enough kinetic energy to overcome the force of attraction between them okay the particles are packed closely together and cannot move around all they can do is vibrate right is vibration right
This explains why solid have a fixed volume and shape, okay, because the molecule cannot move easily, okay. And yeah, liquid phase particles have enough kinetic energy to partly overcome the force of attraction between them, okay. And yeah, the liquid can have any shape, okay. It depending on the holder you use, right? They can slide past one another, but not pull completely apart, okay. You cannot tear the molecules of water from each other. This explains why liquid can change shape but have a fixed volume. And gas, okay, the gas particles have a lot of kinetic energy. They can completely overcome, okay, or yeah, they can break down the force of attraction between them, and they can move apart easily. This explains why gases have neither a fixed volume nor a fixed shape, because the molecule have freedom to move anyway. Okay, the compound H2O exists in the solid phase. Okay, let's consider basic substance that we would pay attention to the following. Okay, especially in the problems from several books. Okay, the compound H2O, the compound water, exists in the solid phase as ice. Okay, the solid form of the water is known as ice, right? And in the liquid phase, it's called water, right? This is the H2O, okay? And in the gaseous phase, it's called steam, right? Or vapor, or something like that. Okay? Steam, okay? If you work in engineering, you will often hear this word, steam, right? The temperature is around 700 degrees Celsius, something like that. At any given pressure, there is a unique temperature at which liquid water and ice can coexist in a condition called phase equilibrium. Okay, and yes, the transition from one phase to another is called phase change or phase transition. All right. มาลินธนกรมาแล้วก็เราเริ่มช้าเนาะอันนี้ยังเป็นเซสสวัสดีครับยังเป็นเซสชั่นของ604อยู่นะครับเนื่องจากเขาเริ่มช้านะครับเป็นเซสชั่นของ604อยู่นะครับก็605นั่งฟังอยู่ได้เลยครับเดี๋ยวคุณก็ได้ฟังอีกรอบนะครับ the energy, right? The molecule and the vibration of the solid form is like this. It's arranged. Let's consider they just put the spring. Okay, the spring is the spring represents the attractive force. The attractive forces among several molecules. Okay, the red ball represents the molecule of that substance. There is no enough space for motion. Okay, and if we put the heat into the solid, right, we will get the liquid form, and it's called melting process, right? And yes, if we cool down the liquid form, we would get the solid state, right? And it's called freezing process. We take the energy out of the liquid, right? In figure 28, the same energy must be removed for freezing to take place, right? And let's consider the next one. It's liquid form, and if you want to get lighter or lighter attractive force or more distance between among several molecules, you have to put the energy into the liquid, right? And you will get this form, which is called gas, right? And it's called boiling process. Right? And if you want to get the liquid from the gas, okay, you have to take out the energy from this one, right? From the gas, right? It's like before you get rain, right? Before it rains, we will get heat from the sky, okay, and because the gas try to
take out the heat from their own system, and that's why we are human on Earth. We get the heat from that process. That process is called condensing process, right? Yeah, the gas is gonna be in liquid form, right? We get the rain and so on. The same energy must be removed for condensation to take place. Okay, we transfer from liquid to gas or gas to liquid. And another process which is not easily found, it's called sublimate. Okay, sublimate ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเรียกว่าการระเหิดหรือเปล่าการระเหิดเนาะfor example you have the object like solid but only a few energy, okay, few amount of energy, the molecule will be separated from each other, and they don't stay in the liquid form at all, but they would rather stay in the gas style, right? Gas phase, okay. The molecule can be completely broken, and the molecule can move easily and freely, okay, in the gas state. And yeah, this is called sublimation, sublimating process. หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าระเหิดครับ okay. Some common phase change are solid to liquid, which is called melting. Energy is required to melt a solid because the cohesive bond between the molecule in the solid must be broken apart. Okay. In the liquid, the molecule can move around at comparable kinetic energy. That's there is no rise in temperature, right? In the heat required per unit mass is called heat of fusion. Okay, if we say some substance transforming from solid to liquid, we call it heat of fusion, or sometimes they call latent heat of fusion. Okay, เขาเรียกว่าอะไรความจุความร้อนแฝงความจุความร้อนแฝงของการหลอมเหลวนะครับพูดภาษาไทยนะครับ denoted by the variable LF, the heat of fusion of water at normal as atmospheric pressure. Okay, please note that the latent heat, or sorry, the heat of fusion that changes the water from solid to liquid depends on the pressure too, right? If you have more pressure, you're going to have more heat of fusion, right? LF is measured by some scientists, and it's found that the value is 3.34 10 to 2.5 joule per kilogram, right? And yeah. And from liquid to gas, okay, it's boiling process, or if you convert it, it's going to be called evaporation, right? ก็ควบแน่นนะถ้าเอาแก๊สไปเป็นของเหลวนะครับควบแน่นหนานะครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนจากน้ำเหลวนะครับไปเป็นน้ำไอก็เป็นเรียกว่าต้มนะ boiling ครับ okay, it's boiling process, and energy is needed to vaporize a liquid because molecules in a liquid interact with each other via attractive force. There is no temperature change until phase change is complete. The corresponding heat per unit mass is called heat of vaporization. We're going to use LV, okay? From solid to liquid, we use LF, all right? And at normal atmospheric pressure, the heat of vaporization for water is 2.26 million, okay, times 10 to 6, or the value in calorie per gram or BTU per pound. And solid นะครับ605เริ่มมาแล้วนะครับนะครับขอเล่นอีกครั้งนะครับว่าอันนี้ยังเป็นเซสชันของ604อยู่นะครับอันนี้เป็นเซสชันของ604อยู่นะเพราะว่าเราเริ่มช้ากัน20นาทีนะครับผมอยู่บนรถนะครับมาช้านะครับsolid to gas or sublimation. A substance can sometimes evaporate directly from the solid to the gaseous phase. Okay, this process is called sublimation. The solid is said to
sublime, right? And the corresponding heat is called heat of sublimation, LS. All right. An example of sublimation process is something like this. You have dry ice, right? It's the solid form of carbon dioxide, right? You should not touch it. It can hurt your skin, and carbon dioxide is not good for your lung. Okay, if you get too much amount of the carbon dioxide, you not get you can get some problem. Okay, and anything else, water vapor from humid winter, okay, air deposits directly into solid crystalline from the pattern without any ever being liquid. Okay, the vapor can also be transformed to the ice or the something like the crystal of ice, or it's a kind of snow. Okay, but it's not snow. It's like snow. It's not snow. Okay, without being first the liquid in the liquid form. Okay, that's also possible. If you live in a country which is very cold, okay, but it would not take place in Thailand. Okay, แต่ว่าผมเคยอยู่ต่างประเทศนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับมันแข็งเลยครับใช่ไหมก็คือออกไปแล้วมันอาการแห้งๆมันทำให้ไอ้น้ำเนี่ยครับที่มันลอยอยู่ในอากาศกลายเป็นของแข็งเลยเพราะว่าอุณหภูมิมันได้แล้วนะครับอุณหภูมิมันต่ำกว่าศูนย์แล้วนะครับก็เป็นแข็งเลยนะครับโอเคไหมเป็นน้ำแข็งเลยนะมันก็คือไอ้น้ำที่มันลอยอยู่ในอากาศ and a change in the crystalline structure of a solid. Okay, conversely, energy is released during freezing and condensing, right? And usually in the form of thermal energy. Work is done by coercive force when molecules are brought together. The corresponding energy must be given off or dissipated to allow them to stay together, right? 05 เริ่มมาแล้วนะครับ right? Yeah, you can see the whole structure. อันนี้ยังเป็น604อยู่นะครับเนื่องจากเราเข้าช้ากันนะครับผมเข้าช้าเองเนี่ยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับwe start from the lowest state, okay, in the solid phase here. Okay, you start from solid, and if you put more energy into the solid of any substance, okay, you get the liquid form, and this one is called, this is the conclusion figure, right? It's called melting process, right? You change the solid to be liquid, and after that, if you put more the energy to the substance, it's gonna be it's gonna stay in the gas form, right? It's called vaporization, right? Because you need to put the energy to that. And if you want to go beyond that, or beyond the gas, you have to put more energy to the gas to get plasma, and this process is called ionization. But the molecule or the atom is disturbed by energy, and the electron
Yes. Anyone else? Yes. Here. นะครับก็ good afternoon everybody. Welcome you to SCI 33205, right? This is for the section M605, right? Yeah. And yeah, we go ahead with our story here. Yeah, this one is heat gas. Okay. This is 15.09.2021, and it's M604, right? Yes, leave it. Copy and add it. Import a new file from these. Okay, let's say it's M605. Okay, so good afternoon, everybody. Welcome you to SCI33205, and this is the section for M605. พิมพ์ชื่อได้เลยนะครับ365ครับ We arrive somehow at the topic of specific heat capacity, right? ผมทำ lecture นะครับใหม่ครับโดยการใส่ solution ให้คุณนะครับเดี๋ยวคุณจะมาหาว่าสอบแล้วแบบไม่มีวิธีทำที่ชัดเจนให้นะครับดังนั้นก็ทำไว้ให้แล้วนะครับจนหมดบทแล้วครับเห็นไหมก็ข่าวร้ายก็คือเรียนไม่ทันนะครับเห็นไหมเรียนไม่ทัน This is gone from M605 and on another channel. No one, right? มีคนดูอยู่คนหนึ่งนะครับที่ช่องซูมนะมีคนดูอยู่คนหนึ่งครับที่ OBS นี่มี2คนนะครับโอเคมาก็พิมพ์ชื่อมาแล้วนะครับได้แก่กรนะครับ alright ไม่ใช่คือ64นะ okay everybody is ready, right? We go ahead with that. Yeah, here we arrive at this problem, right? The steel structure near ship's furnace, right? Is 2 meter long and with a mass of 1.57 kilogram, and it has cross-sectional area. Okay, forget about it. We don't use cross-sectional area. Cross-sectional area will be something about elasticity or elastic property, which will be said in the next semester, right? So we don't have enough knowledge to calculate the second and the third problem. Okay, the increase in length and compressional stress. Okay, this is what we didn't learn yet. Yeah, the during operation of the furnace, the strut absorbs a net thermal energy of 2.5 times 10 raised to 25, okay, 0.25 million joule, megajoule, okay, and that's the thing, right? Use the same. นะครับมันไม่ขึ้นมาที่เครื่องนี้เลยเพื่อว่าบางทีครับผมจะได้กดเครื่องที่เลขได้ Which one you can open?
ก็ยังไม่ขึ้นhere this one page 49 oh no it's not this version เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเปิดไฟล์ใน Google โน้ตนิดนึงอะไรที่ถูกต้องทั้งสองคนต้องอูวลินทร์นะครับนนทกรนะเดี๋ยวนะอันไหนคือนนทกรผมต้อง list แบบนี้15 right 15เดี๋ยวเขาไม่อัปเดต this is 1509 right แต่ว่าทำไมเขาไม่อัปเดตไม่เปิดก็ไม่เปิดนะไม่เป็นไรครับโอเคstill start right in yeah, the question for us at the moment is the temperature change, right? Temperature change of the strut. Okay. Temperature change of the strut. Temperature change of the strut, right? So we start from the usual formula, right? Q is MC delta T, right? And we want to find the change in temperature, so it's going to be delta T, right? Delta T, what is that, right? The value of delta T, so we have two people on a twin, right? And we have one. Not all right. No. Line phải. Let's see. Yes. Okay. Yeah, delta T, right, is the quantity that we would like to know. Yeah, after the manipulation of this equation, right, you move MC to the left, you get delta T as you get the delta T as the following, which is Q by MC, right? And Q is the quantity that they have provided there. They have provided there, which is 5 10 the power of 5, right? 2.5 times 10 to the power of 5 joule, right? And the mass of the steel strut, right, which is 1.57 kilogram. And C, which is the specific heat of the steel, right? I assume that the steel is made of iron, so we have to go to the
So basically, a table for the ion, right, which is this one. Okay, 448. Okay, or you want to use the value from this table is they say 0.47 times 10 raised to 3, right? So it's 470 or 448, right? You can use any number, but just make the reference from that book or from the source, right? We would say we've used 448, right? In the unit is joule per kilogram and Kelvin. All right, and yeah, it's time to put these number into the calculator, right? นะครับก็เปิดค่าแล้วก็แทน right? We use this, right? It's 2.5 E5, right? Divided by 1.57 times 448, right? 448 done, generate 355.44. Okay, 355.44. It's equal to 355.44 Kelvin. Okay, or you can say it also it's equal to 355.44 degrees Celsius. Okay, please note that it's the difference of the temperature or temperature change. Okay, so we don't have to convert by using 273.15. Okay, we don't have to add it because this is the difference of a quantity, so it doesn't matter which scale. Okay, yeah, we go to the next problem. Okay, this is the melting furnace, the same value, 355.44. Okay, we arrive at this problem. There is a truck. Okay, there is a truck. Okay, after he reaches the top of the mountain and he is driving his truck. Okay, the driver is driving his truck downhill. Okay, on downhill in the lower direction and descending direction. Okay, and อยู่ที่ซูมนี่8 คนครับซูมเข้ามาพิมพ์ชื่อแล้วก็ไปนะครับทุกคนอย่าลืมพิมพ์ชื่อนะครับที่ตรงนี้นี่มีกรนะครับกรกับนัทวินนะ2 คนนะครับต้องนะครับส่งมาเดี๋ยวลืมครับพอมันอินเทอร์เน็ตดับคืออะไรขึ้นมานี่ผิดพลาดเลยครับมีคนลาด้วยนะครับก็ว่ากันไปลาก็ไม่มีปัญหาแค่บอกเหตุผลครับปพนี่ชื่อเต็มๆน่าจะพิมพ์มาบอกผมเลยว่ามันคืออะไรนะถามไปว่าคืออะไรก็น่าจะพิมพ์มาให้ผมทราบด้วย truck brakes, right? At some points, okay, the truck has to brake, and he wants to reduce his speed or velocity, right? And calculate the temperature increase. Okay. Okay, there is brake pad, right? Inside the wheel, there is disc brake or drum brake, right? But there is the brake material, brake pads, and so on, right? The car use the truck or any car use this method, right, to reduce its own speed, right, for safety and so on. Oh, no.
And they would like to know the increased temperature of the brake pad. Okay, after the driver puts their pedal, the brake pedal. Okay, and he tries to reduce the speed of this truck. Okay, doing downhill. And let's see how many degrees does the brake pad increase its temperature. Yeah. Let's draw everything, right? This is the downhill. And this is the truck. Right? The truck. And yeah, we try to reduce the move, reducing speed at 75 meter. Okay, at this position it's 75 meter, and the mass of the truck, the mass, yeah, mg, right? But the mass of the truck is 10,000 kilogram. 10,000 kilogram, the mass of the truck. And what else? The brake pad material. Okay, the brake pad material inside the wheel. The brake pad. Okay, mass of this one. This is mass of the truck. Mass of brake pad is 100 kilogram, right? So it's part of that. And yeah, let's see what's going on. นะครับศุกร์หน้าสอบนะครับ3 ข้อนะครึ่งชั่วโมงครับนอกนั้นก็เรียนเรื่อง latent heat อะไรกันไปก่อนครับเพื่อว่าจะได้ให้ไม่เสียเวลาครับเห็นไหม Alright, let's go further. Yeah, we would like to know delta T, right? What is the increasing amount of the temperature to this one? Right. Yeah. We are gonna calculate the delta T, okay, in this scenario, and we start from the usual one. Q is MC and delta T, right? And yeah, we want to find delta T, right? Delta T will be Q divided by MC again. Okay, and what they have said in this question is that the heat is the 10% of the velocity or the kinetic energy of this car, right? And you know that the car will, okay, if we neglect the friction and so on, the kinetic energy will be the energy from the potential energy, right? So kinetic energy, how EK, okay, is transferred into potential energy, right? And the potential energy is mgh, right? M truck, G and H, right? Okay, but they said Q is 10% of the energy, right? So it's 10% of the potential energy. So if we go ahead, it's going to be 10% of mass of the truck, and G and H, right? This is the mass of the brake pad and the specific heat capacity of the brake pad. Okay, and that's it, right? We will now substitute. Okay, 0 or 10% is going to be 0.1, right? 0.1, and mass of the truck is 10,000 kilogram, and G
is the acceleration, gravitational acceleration, right? It's 9.8, right, meter per second square. And h is the height of this track, which is 75 meter. And the mass of the brake pad is 100 kilogram, right? ก็หนักเหมือนกันนะครับ100 กิโลครับ and the specific heat capacity of the specific heat of the brake pad, okay, it's the compound material, okay. We could not find this value on any table, okay. It depends on the company that produced these brake pads, okay. So yeah, it's 800, right? 800 and the unit for that is joule per kilogram and Kelvin, right? Right there, yes, and yeah, we put it into the calculator. นะครับแล้วทุกคนก็พิมพ์ที่ YouTube ด้วยนะครับมีใครที่มีไหมไม่มีนะครับที่ช่องนี้นะthe oh no this one it's 0.1 times 10,000 will be 1e4. It's in times 9.8 times 75, right, and divide by 100 kilogram. 100 kilogram times 800 joule per kilogram Kelvin, right? And we got this and generated 91875, right? It's 91875. The unit is of course Kelvin, but if you want to represent the increase temperature in Celsius scale, it's going to be 9.1875 degree of Celsius too, right? It's both are correct, okay, because it's the derivative, okay, it's not the temperature, it's the temperature change, so that's matter with the scale. The pitches between Kelvin scale and the Celsius scale is the same, are the same, so the temperature change will be the same value. All right. So let's yeah, this is the truck on the downhill way, right? And here we have another complicated problem. You are designing an electronic circuit, right? Like this, and yes, capture หน้านิดนึงคือว่าส่งให้คุณครับ M605, right? 605 นี่ครับมีบริคนมาด้วยนะ Okay, you are designing an electronic circuit element of and made of silicon. Okay, tiny piece of silicon, 23 milligram of silicon, and electric current through it adds energy. Okay, we pass the current into that to that part of the circuit, and there is energy increasing rate. So the increasing rate of the energy is 7.4 milliwatts. Okay, or simply speaking, 7.4 times 10 to the 2 -3 joule per second, right?
what is joule per second, right? So yeah, that's it. If you try to protect the circuit by using this amount of current and heat, yeah, and you would like to know the rate of change of the increasing temperature, then how could we find it? Okay, now let's use these ones. Yeah, we would start from the basic formula Q. Okay, this is the heat capacity, right? Q MC delta T, right? And Q is equal to Q MC delta T. And if you divide the whole equation by the small t, okay, this is the observation period. Oh no. Observation period. All right, you divide by delta t. Okay, and what you get will be the Q by delta t, and M and C and delta t divided by delta t again, right here. Okay, and you move M and C to the left hand side, right? Because you want to find the increasing rate of the temperature, right? This one. So we would have the arrangement where we would get delta t by delta small t equals Q by delta small t by M and C. All right, and yeah, the let's substitute everything. The delta t by delta small t is going to be Q by delta t is the energy per time, right? Which is this one, 7.4. Okay, it's 7.4 times 10 raised to -3 joule per second, right? We then we get M and C, right? M is the mass of the semiconductor, which is silicon. 23 times 10 raised to -3, and milligram, right? So -6 kilogram. Okay, and C is the specific heat of the silicon. This semiconductor, okay, 705 joule per Kelvin, kilogram, and Kelvin. All right. Yeah, and then we would leave this value to leave this value into the calculator. I do anh dạy là 7.4. It's 7.4 e minus 3 and divided by 23 e minus 6 times 705, 708 or 705. 705, 705, right? Generate. Yeah, it's 0.45637. It's equal to 0.45637. It's Kelvin per second, right? Or it's
the same thing, 4, 5, 6, 3, 7 degree of Celsius per second, right? And yeah, that's the results. Okay, and, you know that it's not simply the temperature change. Okay, it's not Kelvin or simply Celsius, but it's any scale of temperature per time. Okay, which per second. Okay, all right. If you have any question, just let me know. ครับกับสำหรับภาษาไทยนะครับก็คือเราผ่านมาประมาณ 2-3 ข้อเนาะก็ได้แก่เรื่องที่ heat ความร้อนนะครับ steel strut นี่นะครับก็เอาความร้อนนะครับใส่ไปที่ตัวแท่งเหล็กนะครับก็แท่งเหล็กก็มีความยาวพื้นที่หน้าตัดครับแล้วก็อยากรู้ว่าชิ้นนี้นะครับมันจะมีอุณหภูมิเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับโดยที่ใส่พลังงานมาก็คือ2.5 คูณ 10 กำลัง 5 จูลครับแล้วก็ตัวแมสของเท่านี้นะครับก็คูณด้วยโดยที่เราต้องเปิดค่า specific heat จากตารางครับโดยใช้ค่าของเหล็กนะครับคือไอรอนนะเพราะว่าเหล็กมันสตีลนะมันก็มาจากไอรอนนะครับก็จับคิดเลขห่างกันธรรมดานะครับสำหรับข้อที่2ครับก็เป็นเรื่องของลดเบรกเวลาลงภูเขานะครับลดเบรกลงภูเขาก็พื้นที่พลังงานทั้งหมดนะครับของตัวรถนะก็จะสูญเสียไป 10% ครับสำหรับกลายเป็นความร้อนสำหรับการเบรกรถนะครับมันก็ทำไงได้นะครับเราจะลดพลังงานครับมันก็โยนพลังงานทิ้งเป็นความร้อนไปครับเพื่อว่าให้รถมันปลอดภัยนะครับไม่ตกเขาไม่ตกถนนนะครับแล้วก็ใช้สูตรเหมือนเดิมครับ QMC delta T นะครับแต่คุณก็ย้ายฝั่งเพื่อหา delta T ครับก็จะได้ค่านี้นะครับโอเคไหมครับก็อุณหภูมิเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของวงจรนะครับแต่นี้มันก็จะเป็นการหาอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปตามเวลานะครับก็คือเราหารทั้งสมการเดิมจะเริ่มมีการ modify แล้วไม่ได้แค่ย้ายค่านะครับก็ต้องหารทั้งสมการด้วยเวลานะครับใช่ไหมพอหารทั้งหมดด้วยเวลานะครับก็จะเป็น rate of change ครับใช่ไหมเหมือนกับ calculus นะ rate of change per time นะครับประมาณนี้แล้วก็เนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็what else ก็จากนั้นนะครับเราก็จะคำนวณหาเนาะก็แทนไปธรรมดานะครับเขาอันนี้ไม่ใช่พลังงานนะเป็นกำลังครับเขาให้มาจูล per second ครับแทนไปต่อไปนะครับ next we will consider another type of the problem. Okay, when you mix two substances together inside a device. Okay, a cup holder or any thing that can hold liquid and so. ผมงงว่าทำไมเขาพูดโน้ตไม่ยอมขึ้นให้move to 5G for a while ลองใช้ 5G 5G3 I don't understand why they don't believe it the fineครับเพื่อว่าเวลากดเครื่องเลขผมจะได้เห็นนะครับไม่ต้องสลับไฟล์กลับไปกลับมาคุณยังงงอยู่ไม่ต่อก็ไม่ต่อ Alright, here you have a styrofoam cup. Okay, it's a kind of foam, right? Everybody get used to this, right? It's not plastic. Okay? It's made of foam. Okay, in United States of America, maybe they want to make a picnic or any meeting outside. Okay, they use the styrofoam. Okay, and styrofoam will play an importance as the hold the device. Okay, to hold the liquid and so on. Okay, we have a block of
an unknown substance, okay, with a temperature of 90 degrees. Okay, it's quite hot at the beginning. It's placed in a styrofoam cup containing 0.326 kilogram of water at 20 degrees of Celsius. The system reaches an equilibrium temperature of 22.4. Okay, yeah, we have two stages, right? The state one, okay, the initial state, you have a cup of styrofoam, and you have a piece of unknown substance. Right? Then this one start at 90 degrees of Celsius, and this one start from 20 degrees of Celsius, right? And in the second stage, you leave them together, right? So this one is painted by the this one is like this, and leave it right here, right? Yeah, the final temperature for both substance is 22.4 degrees of Celsius. All right. This one is quite hot, and this one is 20 degrees. Okay, that's the room temperature. So what do you think? They would like to know the specific heat of this one. Okay, what is Cx? Specific heat of this one. What is that? So we have to use another way. Okay, we before that we divide the whole equation by delta small t, right? But it's not the case to this problem. We're going to use the law of energy conservation. Okay, law of energy conservation means that there is no heat loss or energy loss at all in the whole system here. Okay, we assume that there is no energy escaping from the system here. All right, and yeah, it's going to be okay, there is no heat escaping from this system. All right, so it means we have to use this one, summation of the heat remaining zero. All right, there is no heat loss. So the first one is going to be the heat for the heat for the unknown substance, right? And plus the heat of the water, right? And remaining zero. All right, that's the whole thing we have to rely on. I think. Q unknown. Q unknown will be the mass of the unknown subject. This one, okay, which is 125. Okay, M unknown, mx. Okay, and cx is what we would like to know, and delta tx. Okay, and plus m water, mH2O, and CH2O, and delta T, delta Tx, right? This is delta TH2O equals 0, right? And what else? Yeah, the mass of the unknown object is 0.25, 125 kilogram, right? And specific heat of this unknown object is Cx, right? We would like to know. Oh, sorry for that. It's better if we solve this equation for Cx, right? It's going to be Cx will be
Cx will be equal to we move Cx to the right hand side and we get this one, right? M H2O, right? And C H2O and delta T H2O divided by negative, right? M X and C. Oh no, delta T X, right? And yeah. Yeah, let's go further. Yeah. Mass of the water is 0.125 kilogram, and specific heat of the water is 190. What is that? It's 4190 is joule per kilogram and Kelvin, right? Joule per kilogram and Kelvin, right? And oh, we don't have enough space. Oh, ต้องทำไงลบใหม่นะเขียนใหม่เป็นเล็กๆหน่อยนะครับ It's 0.125 kilogram, right? And 4190 joule per kilogram and Kelvin. H and cosine. And delta H is the final temperature of the water, which is 22.4, right? 22.4 minus 20, and it's in degree of Celsius, and it's deviation divided by mass of unknown object, which is the 0.326 kilogram, and the delta T for this one is final state is 22.4 minus 90. Minus 90 degree of Celsius, right? Yes, and you can put it into the calculator, right? 490.นะครับก็ใส่ในเครื่องคิดเลขเช่นเดิมนะครับ 0.125 times 4190 times 2.4 divided by negative of 0.326 times 22.4 minus 90, right? Yeah, it's 57.09 5039, right? Mm-hmm. 50.039. Okay, so joule per kilogram and Kelvin. All right. Yes. Okay, and that's it. Let's see whether our result is correct or not. ผิดนะครับหมายก็ผิด
อ๋อใส่แมสผิดครับแมสตรงนี้น้ำใน326นะครับสลับกันนะครับโอเค I'm wrong okay it should be something like that Three, 2, 6 1, 2, 5 okay 3, 8, 7 3, 8, 7, 9, 6 3, 8, 7.96 okay joule per kilogram and Kelvin and that's it I hope it's correct oh yes it's all right there okay and let's have the last problem okay the I don't know not still the last the almost the last all right this one นะครับเกือบปัญหาสุดท้ายครับลองสุดท้าย all right เดี๋ยวผมงงว่าทำไมอ๋อ yes yeah the 255 gram block of gold at 85 degrees of Celsius is immersed in 155 gram of water at 25 degrees of Celsius สำหรับข้อที่แล้วนะครับข้อที่แล้วก็เป็นการผสมเป็นมีวัตถุที่ไม่ทราบค่าครับแต่มันไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับแล้วก็แต่รู้ช่างแล้วมวลมันช่างมวลมันได้125 กรัมครับแล้วก็วัดอุณหภูมิได้90ครับแต่เราไม่รู้ว่า specific heat เขาเท่าไหร่ครับเราก็จะลองทดลองหาดูนะครับก็ทำการโยนของเข้าใส่ในน้ำที่เป็นอุณหภูมิ20นะครับโดยที่น้ำเนี่ย326 กรัมครับก็คือเยอะกว่าเขาหน่อยน้ำก็ท่วมครับพอน้ำท่วมก็ปล่อยแช่ไว้ก็อุณหภูมิทั้ง2วัตถุนะครับก็จะเข้าสู่ค่าเดียวกันนะครับก็จะประมาณนั้นเข้าสู่ค่าเดียวกันนะครับก็จะได้ประมาณนี้ and what else and yeah we have at this problem right we throw the gold into the water okay the gold needs heat again we have two states right the first state is that we have a piece of gold this is gold all right and it's 255 gram and the temperature is 85 degrees of Celsius and you have a piece of glass okay you have a cup of glass and you throw it into the water which is 155 gram and 25 degrees of Celsius and yeah in the second state they just lay down together right they lay down together and the water is going to be increasing a little bit and they would like to know what is T final okay what is temperature at the end to this problem all right yeah we're gonna compute okay and everybody would start from the conservation law of
energy conservation. Law of energy conservation, right? Like that. Okay, and yeah, we would go ahead by writing summation of the Q remaining zero, right? It's going to be Q gold plus Q water equals zero, right? And yeah, we go ahead with that, and gold, Q gold is M of gold, right? AU gold, and C AU gold. Delta T is TF minus T initial of the gold, which is 85, right? And plus, right, the mass of the water, H2O, C of H2O. The mass of water is TF minus 25, right? Equals 0. And you have to solve this equation for TF, right? And yeah, it's going to be M AU C AU TF, right? Plus MH2O CH2O TF, right? And minus MAU CAU and 85 minus MH2O CH2O and 25, right? And equals 0. And you move the negative term to the right hand side and move these one. They can stay in combination together. They can stay together, and then you leave it at denominator on the right hand side. You would get TF, the final temperature, as MAU, right? MAU CAU 85 plus MH2O CH2O 25 divided by MAU CAU and TF. Oh, no TF at all. It's the combination of that. MAU CAU and plus MH2O CH2O, right? And you leave those numbers, right? Mass of gold is 0.255, right? 0.255. So basically, heat of the gold is 129.85 plus mass of the water 0.155. Okay, and the specific heat capacity of the water is for 1,190 and 25. And mass of gold, okay, 0.255 and 129, right? Plus mass of water is 0.155 and specific heat of water 4,190. Okay, all right, you put it into the calculator. Internet เป็นไงครับล้าหรือว่าไงไม่รู้ครับนี่ครับก็ถึงเวลานะครับเอาใส่ในเครื่องคิดเลขครับใส่ในเครื่องคิดเลขก็นี่ที่ไหนให้นี่ก็ภาพไม่ชัดเครื่องนี้
0.255 times 129 times 85, right? And plus 0.155 times 4190 times 25, right? 25. And divided by 0.255 times 129 and plus 0.155 and times 4190, right? And let's make the computation. 27,893. Okay, 27,893. That's the increase, the final temperature. 27,893. Okay, when we substitute the value in degree of Celsius, we get the final answer in degree of Celsius, like that. Okay. นะครับก็จะประมาณนี้ครับได้ 27.8 ก็3นะครับ so let's consider the last, okay, the last problem. We have 3 substances, okay, 3 materials. The first one ถึงปัญหาสุดท้ายแล้วครับ the first one is the water at 40 degrees, okay, is poured into glass. Let me write down. Here's the glass. This is the glass, and you pour water into this. You pour the water, and it's water of 0.4 kilogram. This is the state 1, right? And then the state 2 is that the glass has a mass of 0.3 kilogram, and initial temperature is 25 degrees of Celsius, and this one is water is 40 degrees of Celsius. All right, and you have a piece of aluminum too, right? Like that. And this is aluminum. Yeah, now mass of this one is 0.5 kilogram. And the initial temperature is 37 degrees. Okay, and now you combine all of this stuff together, and have here, right? And the piece of aluminum stay at the bottom of this glass, right? And yeah, they ask you, so all these 3 stuff will have the same final temperature, which is TF. What is the value of TF? Okay, in the second situation, in the equilibrium state. Okay, what is the TF in this one? Assume that there is no heat loss at all in this system, so we have to do that, right? We have to solve this. All right, let's go ahead. Of course, we should start from this one. Okay. Yes. Now, เข้าไปครับ
ผมงงครับ here, right, stupid. Okay, what is that? We start from summation of Q, right? Remaining zero, right? And there are three substances: water, glass, aluminum, right? Q water plus Q glass plus Q aluminum remaining zero, right? And Q of water is going to be mass of water, right? Mass of water, C of water, delta T of water too, right? And oh no, that's equal to mass of the glass, specifically for the glass, and delta T for the glass, and plus the mass of the aluminum, right? Especially for aluminum, and delta T for aluminum, right? It's equals to zero, right? And the mass of water, let's start with that. It's 0.4. Oh no. We have to solve this equation for TF, right? Oh my God. MWCW. And TF minus TI, right? The initial for water, which is 35, plus mass of the glass, which is mass of the glass 0.3, right? Mass of the glass, C of the glass, TF minus no, the water starts from 40 degrees. This one is 40 degrees, this one is 25, and plus the mass of aluminum and C of aluminum. Temperature is TF minus temperature of the aluminum at the beginning is 37, right? Remaining zero. So we solve this one for TF. TF is going to be MW, right? And CW times 40, right? 40 and plus 25. M of the glass, the C of the glass, and plus 37. Mass of aluminum, specifically of the aluminum, and the mass of the water, C of the water, plus mass of the glass, C of the glass, and plus mass of aluminum and C of aluminum. All right. Yeah. 40 blah blah blah, right? Let's substitute everything. 40 mass of water is 0.4, and specifically of the water is 419, right? 4190, and plus the temperature is 25. Mass of this one, mass of glass is 0.3. 0.3, and the specific heat of the glass. Okay, we have to open the table, look at the table. 89837 plus initial temperature, which is 37, and mass of aluminum. Mass of aluminum is 0.5. 0.5 and 900. All right. Divided by 0.4 by the mass of water, specific heat of water, plus the mass of the glass, 3 kilogram, and specific heat is 830
37, right? Yes, and plus 0.5 right, mass of the aluminum and 9, which is the specific heat for the aluminum. We put it into the calculator again.อันนี้อินเทอร์เน็ตจะเริ่มช้าๆนะครับไม่รู้ว่ามันหมดหรือว่าอย่างไร let's use this one. Let's use this one. มันไปช้านะครับแล้วทุกคนนะคนสุดท้ายนะครับตรงนั้นนะครับ stop it so that I can see the number. All right, here. Uh, 40, right? 40 times 0.4 times 4190 plus 25 times 0.3 times 837 plus 37 times 0.5 times 900. And at the end of this one, get 0.4 times 4190. โอ้ตรงนี้ลืมเขียนเลข0นะ4190 and plus 0.3 times 837 plus 0.5 times 900. Done. 37,848. Okay, 37,848. That's the final temperature. Okay, the final temperature in degree of Celsius. นะครับก็ประมาณนี้ครับก็ let's check the result. Okay, it's 37.8 47, right? Okay, it's all right, it's correct. So we still have 10 minutes left. Okay, and okay, let's start the latent heat. We have discussed the temperature change due to heat transfer. In some cases, okay, the transfer of energy transfer doesn't result in a change of the temperature. What you have seen before, right? There is a temperature change, right? You throw away the heat into the system and you get the temperature change. But in some cases, there is no temperature change at all. Okay, but there is a change in phase. Okay, but let's go into the detail of the phases. Energy is defined as the ability to cause changes in matter. Okay, if you get heat, okay, your body is going to be burned, something like that. The energy of moving matter is called kinetic energy. Okay, this is the basic thing. Kinetic energy is 1/2 mv square, right? That's what you have seen before. But this one, there are 3. We will see the relative kinetic energy of 3 different phases. นะครับเราขึ้นเรื่องเขาเรียกว่าอะไรความร้อนแฝงแล้วนะครับตะกี้ความร้อนจำเพาะเนาะค่าความจุความร้อนจำเพาะก็เปิดตารางนะครับความร้อนจำเพาะกับ QMC delta T นะครับหาอุณหภูมิสุดท้ายบ้างนะครับหาอุณหภูมิเปลี่ยนไปบ้างครับก็หา specific heat กับค่าความจุความร้อนจำเพาะบ้างครับทีนี้เรามาเรื่องเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเรื่องwhat is that? It's ภาษาไทยเรียกว่าค่าความร้อนแฝงเนาะ latent heat นะครับก็คือเป็นความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะนะครับโอเคไหมเดี๋ยวให้ภาษาไทยตามมาด้วยนะครับyeah
we have three different phases. The first phase is solid, okay. The second one is liquid, okay. All of these three, the last one is, third one is gas, right? All of these three phases are what you have ever seen before, right? But we will get into the detail. The arrangement of the molecules of the solids here, right? They are arranged in a tidy way, and for liquid there is more space, okay, between or among different molecules, and for gases, okay, the distance among solar molecules are quite far apart from each other, and the kinetic energy is increasing, okay, because in this phase, okay, there is more space, okay, the molecule can move easily and freely, all right, and the particle motion can take place more, can happen more in this case, okay, and the force of attraction between particles will be larger for this one, okay. This here you have more attractive force, right, because they stay close together, is more, is tidier, right? And yeah, we use the term phase to describe specific state of matter, right? In for example, solid, right? Particle that don't have enough kinetic energy because they are quite close to each other, and they cannot overcome the attractive force between them, and the particles are packed closely together and cannot move around. All they can do is vibrate. This explains why solid have a fixed volume and shape. Liquid, all right, particles have enough kinetic energy to partly overcome the force of the attraction between them. They can slide past one another, but not pull completely apart. Okay, the shape of the liquid is quite flexible. Okay, it depends on the holder, the device that holds the liquid, right? Because there is no strict force at all. This explains why liquids can change shape but have a fixed volume. For the gas, particles have a lot of kinetic energy. They can completely overcome the force of attraction between them, and they can move apart easily. These explain why gases have neither a fixed volume nor a fixed shape. Okay, it depends on the container, okay, to keep the gas. Okay, if you use a bottle, the gas will have that shape. Okay, if you use any type of container, okay, the gas will stay with that shape. Okay, the compound H2A exists in the solid phase as ice, the liquid phase as water, and the gaseous phase as steam. Okay, this is the basic material you have to know. Okay, it's the water, right? But water is only the single name of H2O when it stay in the liquid phase. All right, and what else? At any given pressure, there is a unique temperature at which the liquid water and ice can coexist in a condition called a phase equilibrium. All right. Yeah. Yeah. In some situation, the liquid water and ice can stay together, and a transition from one phase to another is called phase change or phase transition, but it depends. But we will have more specific names for that. Okay, it depends on which state to which state. Okay, to which phase. I'm not the person who assign the words. Okay, we will talk about the common names for those processes. For example, we have here on the left the solid one, right? And let's say we make the model of the solid molecules by sticking them with the springs like this. Okay, and we have several springs to connect them together, and yeah, there is limits of motion, right? The molecules of the
of this particle cannot move easily. And if we put the heat into this one, right, we will get the liquid form of this one, right? And yeah, now the attractive force between among several molecules are weak, right? They can overcome the attractive forces of several molecules, and the molecule can move quite easily. This process, okay, the energy input process like this is called melting process. Okay, you melt something, right? Something is molten, right? And here is the reverse process. Okay, if you take the energy out of this system, all right, here you put the energy into this solar system, right? You get the liquid one. And if you take the energy out of the liquid phase, you will get the solid one. It's like the phenomenon in the refrigerator. Okay, they put the heat out of the water, and inside the refrigerator you get the ice, right? Several pieces of ice. All right, and yeah, the energy is required. The reverse process is called freezing process. Okay. Freezing, the reverse way is called freezing process. Okay? You put the heat out of the liquid stuff, and you get the solid phase instead of that. The same energy must be removed for freezing to take place. Okay, yeah, you use the same latent heat value. Okay. And the next one is that we want to change the phase from liquid to gas, and yeah, we put the heat into this, okay, and separating distance among several gas will be quite far away, right? And if you take the heat out of the gas, okay, the molecule will stay closer together. All right, and this process is called boiling process, right? This way is called condensing process. Okay, and yeah, the same energy must be removed for the condensation to take place. And there's a special phenomenon which they skip the liquid phase. Okay, all of this you can see that the particle, the material should change its phase from solid to liquid, and from liquid to gas, right? And the next one is from solid to gas directly. Okay, without being a liquid phase at all. And this process is called sublimation, right? We put the heat into that, and it just breaks the attractive force easily. So the molecule will stay quite far from each other, and they can move easily. Okay, and this one is called sublimation. And some เวลาหมดแล้วครับ my god ก็ต่อคราวหน้าแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้รบกวนคุณครับโอ้เราไปถึงถึงนี่นะ6-4 ถึง 78นะครับข้ามเราไปประมาณ 4-5 หน้านะครับโอเคไหมก็วันศุกร์นะครับการบ้านวันนี้แล้วกันครับการบ้านวันนี้ก็เป็นเรื่องการบ้านวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ specific heat นะครับขอ1 อันนะครับส่งหลังสอบแล้วกันนะส่งหลังสอบนะครับหลังสอบวันศุกร์นะครับไม่บังคับนะแต่ว่าเอาวันเสาร์เช้าแล้วกันนะครับส่งวันเสาร์เช้านะเพราะว่าผมต้องตรวจข้อสอบแล้วก็เก็บคะแนนส่งเกรดให้คุณวันจันทร์หน้านะครับเดี๋ยวมาผมมีตารางของผมเช่นกันนะครับถ้าคุณช้าผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับ alright and what else ข้อสอบนะครับก็มี3ข้อนะครับก็คือเรื่องtemperature unit conversion ครับก็คือเปลี่ยนอุณหภูมินะครับเปลี่ยนหน่วยของอุณหภูมิ1ข้อนะครับ1ข้อแล้วก็ specific heat เนี่ยอีกพวกเทของผสมกันนะครับแล้วก็เทของผสมกันนะครับพวกเดลต้าทีอะไรอย่างเงี้ย2 ข้อนะครับโอเคไหมจะไปดู2 ข้อแล้วเช่นฮีทคงไม่ทันนะครับเดี๋ยวสอบไม่ทันนะครับก็เรียนไปก่อนนะครับแล้วก็30 นาทีค่อยสอบนะครับก่อนหมดเวลาครับ alright นะครับก็การบ้านนะครับแล้วก็สอบวันศุกร์นะครับ3 ข้อ 5 คะแนนนะครับใช้เวลา30 นาทีนะครับ alright พบกันนะเพื่อให้คุณได้เบรกครับ
หรือว่าถ้าคุณอยากต่อผมก็จะต่อให้นะครับก็เอาสำหรับแปลเป็นภาษาไทยให้คนหนึ่งแล้วกันนะนนทกรครับก็ดังนั้นก็สามารถเลือกได้นะครับสำหรับคนที่อยู่นะครับก็จะพูดเป็นภาษาไทยให้นะครับเพื่อว่าคุณจะให้ผมสรุปเนาะก็นะครับเราขึ้นเรื่องตรงนี้นะครับheat capacity นะครับก็คือlatent heat เนาะก็คือความจุความร้อนแฝงนะครับความร้อนแฝงในเรื่องความร้อนแฝงนี้นะครับภาษาไทยนะครับก็เราพูดเรื่องการอุณหภูมิเปลี่ยนนะครับเมื่อเราส่งผ่านพลังงานไปในระบบมาแล้วคุณทำโจทย์มาหลายข้อครับเห็นไหมใส่ความร้อนเข้าไปที่วัตถุนะครับอุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมคนก็ทราบที่อยู่แล้วนะครับก็ถ้าจะให้เย็นก็คือดึงความร้อนออกมานะครับก็ในบางกรณีนะครับเวลาเราใส่พลังงานเข้าไปมันไม่ได้เปลี่ยนอุณหภูมิครับโอเคไหมซึ่งมันก็เป็นเคสที่แรงเคสที่เกิดขึ้นได้ยากนะแต่ว่ามันก็มีนะครับโอเคไหมโอ้มนุษย์ก็ช่างสังเกตธรรมชาติได้ทุกสถานการณ์จริงๆโอเคก็มาดูที่สภาวะสถานะของสสารก่อนนะครับสสารก็มี 3-4 อันเนาะนะครับจริง 4-5 อันเอาแค่พื้นต้นนะครับ solid แล้วกันครับ solid ของแข็งครับก็คุณจะเห็นว่าโมเลกุลมันจัดเรียงกันชิดนะครับวางเป็นระเบียบนะครับความเป็นระเบียบนี่แหละมันก็ทำให้เกิดความสวยงามได้เมื่อตกเป็นผลึกอันนู้นอันนี้คุณเคยแบบผสมอะไรสักอย่างนะครับเอาน้ำไปละลายแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับมันก็จะตกผลึกเป็นก้อนผลึกนั่นแหละก้อนผลึก solid นั่นแหละก็คือการจัดวางเรียงโมเลกุลของสสารนั้นนะครับเขาดึงความร้อนออกไปนะครับมันก็จะน้ำก็จะระเหยออกไปใช่ไหมก็น้ำก็จะกลายเป็นของแข็งครับก็จะเป็นแบบนี้ครับแค่นี้คุณจะเห็นว่ามันอยู่ชิดกันนะครับแล้วก็พลังงานมันอยู่ชิดกันได้เพราะว่าแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมันเยอะมากครับมันดึงดูดกันไว้ทีนี้ sorry พอเราให้ความร้อนเพิ่มนะครับให้ความร้อนเพิ่มปุ๊บก็มันก็จะแตกกระจายออกไปนะครับสภาวะนี้มันยังไม่แตกออกไปห่างกันมากครับก็จะกลายเป็นสสารที่อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าของเหลวครับใช่ไหมมันก็ของแข็งเนี่ยเราไปใส่ภาชนะอันใดนะมันก็ยังเป็นรูปทรงอันนั้นอยู่ครับเพราะว่ามันช่วยไม่ได้มันอยู่ชิดพลังงานดึงดูดระหว่างโมเลกุลมันสูงนะครับเขาไม่ยอมแตกพลังงานดึงดูดนะครับก็สามัคคีกันอยู่ดีไม่เปลี่ยนเชฟแต่ของเหลวเนี่ยมันทำลายพลังงานดึงดูดระหว่างกันครับแต่ว่ามันก็มีการดึงดูดกันอยู่บ้างครับใช่ไหมไม่ได้แตกสร้างกระเซ็นออกไปของใครของมันสักทีเดียวยกเว้นคุณเขย่าแล้วมันกระจายออกจากกันนะครับแต่ของเหลวมันเป็นไปไม่ได้ครับมันแข็งมากมันดึงดูดเยอะครับลิควิดนี่ใส่ภาชนะใดก็จะเป็นของอะไรวะรูปทรงตามภาชนะนั้นครับก็มีการไหลลื่นระหว่างชั้นของเลเยอร์ได้นะครับใช่ไหมในขณะที่ของแข็งไม่ได้เลยนะครับส่วนเดี๋ยวคุณไปเรียนถัดไปมันจะมีเรื่อง friction เขาเรียกว่า viscosity นะครับแรงเสียดทานระหว่างแต่ละเลเยอร์ของเหลวครับส่วนแก๊สนะครับก็เป็นเมื่อใส่ความร้อนเข้าไปในลิควิดแล้วมันก็จะแตกกระจายครับโมเลกุลแตกออกจากห่างจากกันเยอะครับใช่ไหมก็จะมูฟแบบการเคลื่อนไหวก็เป็นอิสระเลยครับเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับแก๊สจริงๆต้องนู่นนะ Brownian motion ใช่ไหมเป็นเรนดอมไปครับแล้วก็มีเรื่องราวเยอะของแก๊สนะครับจริงๆท้ายบทเราเรียนกันไม่ทันครับก็คือPV MRT นะครับคุณอ่านเองนะครับสำหรับเลคเชอร์นะครับที่ถ้าเนื่องจากสอนไม่ทันครับยกเว้นปิดเสาร์อาทิตย์จะให้ผมสอนใช่ไหมเปิดมาได้นัดมาไม่ใช่ปิดเสาร์อาทิตย์ปิดเทอมนะครับใช่ไหมนะครับก็เรียงนะครับเรียงพลังงานจนนะครับการเคลื่อนไหวเนี่ยจากน้อยไปมากคือจาก solid ไปแก๊สนะครับแล้วก็การเคลื่อนไหวของโมเลกุลนะครับก็คือจากซ้ายไปขวานะครับ solid ไหลน้อยแก๊สไหลมากนะครับแล้วก็แรงดึงดูดระหว่างอนุภาคนะครับก็จะมากตามทาง solid นะครับ solid ก็จะมีแรงดึงดูดมากนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปwe use the term phase เราใช้ phase นะครับสำหรับแยกแยะสถานะของสสารนะครับ
เขียนมาก็จะมีตั้งแต่ solid นะครับของแข็งนะ liquid แล้วก็ gas นะครับแล้วก็อนุภาคนะครับจะสำหรับของแข็งเนี่ยอนุภาคไม่มีพลังงานจนเพียงพอนะครับในการเอาชนะแรงดึงดูดระหว่างเขานะครับแล้วก็อนุภาคนะครับถูกบรรจุนะครับถูกจัดเรียงวางให้เป็นระเบียบนะครับใกล้ชิดกันมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยนะครับไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลยสิ่งที่เขาทำได้มากสุดก็คือสั่นโอเคครับสั่นก็คือคนมีคนพยายามเอาพลังงานให้เขาแล้วมันก็จะเกิดการสั่นนะครับแล้วก็อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมของแข็งครับมีปริมาตรที่คงที่ครับแล้วก็มีรูปทรงที่คงที่ส่วนของเหลวนี่ก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันมีพลังงานจนมากกว่าจนสามารถเอาชนะแรงดึงดูดของมันได้ครับเขาสามารถเลื่อนไหลผ่านจากกันได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถกระเด็นออกจากกันแบบสมบูรณ์ได้นะครับขาดออกจากกันได้ครับของเหลวก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเชฟเปลี่ยนได้นะครับรูปทรงเปลี่ยนได้แต่ว่าปริมาตรแทบเปลี่ยนน้อยนิดเดียวนะถือว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับเป็นปริมาตรที่คงที่ครับแต่ว่าแก๊สนี่สุดๆแล้วนะครับคือพลังงานจนการเคลื่อนที่ของแต่ละโมเลกุลสูงมากนะแล้วก็มันเอาชนะแรงดึงดูดระหว่างกันได้แน่นอนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรcomplete between them แล้วก็มันสามารถเคลื่อนที่ออกจากกันได้สมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็แก๊สนี่ปริมาตรเปลี่ยนแล้วก็รูปทรงก็เปลี่ยนด้วยเห็นไหมมันสุดยอดแล้วไม่ชิดกันเลยครับก็น้ำนะครับน้ำก็จะมีสภาวะได้หลายแบบนะครับชื่อมันนะครับถ้าเป็นของแข็งก็เรียกน้ำแข็งใช่ไหมครับถ้าเป็นของเหลวก็เรียกน้ำธรรมดานะครับถ้าเป็นสภาวะก๊าซนะครับสภาวะไอเนี่ยก็จะเรียกว่าสตีมนะครับคือไอน้ำหรือว่าเวเปอร์กับไอน้ำกันสตีมคือไอน้ำแบบสูงๆครับในงานวิศวะก็จะ400 600 700อะไรประมาณนี้องศาขนาดนั้นเพื่อให้มันมีแรงดันสูงๆครับใช้ในการทำงานครับที่อุณหภูมิหนึ่งครับมันจะมีจุดผสมกันระหว่างน้ำที่เป็นของเหลวและน้ำแข็งมันสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับมี2เฟสมี2สภาวะครับขึ้นกับว่าเราเอาพลังงานใส่ให้มันหรือไม่โอเคไหมถ้าใส่ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นน้ำอย่างเดียวถ้าถอนพลังงานออกจากนั้นนิดนึงก็จะเป็นของแข็งอย่างเดียวเป็นน้ำแข็งอย่างเดียวครับจุดนี้เขาเรียกว่า phase equilibrium นะครับก็คือ phase มันสมบูรณ์ครับมันสมบูรณ์เท่าเทียมกันโอเคต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนสภาวะนะครับอันนี้ให้คุณเห็นคร่าวๆกันนะครับจะไม่ใช่แบบว่าเปิดขึ้นมาตะบี้ตะบันคำนวณนะครับให้เห็นสภาวะธรรมชาติก่อนครับในทางกายภาพของฟิสิกส์นะครับเพื่อจะรู้เรื่องดีนะครับมันก็ต้องรู้เรื่องว่าโมเลกุลถูกดูดดึงยึดกันไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นสปริงเนี้ยเขาใช้สปริงเพราะว่าถ้าคุณโยนความร้อนใส่เข้าไปมันไม่ฉีกไม่หนีออกจากกันมันอยู่ตามแรงสปริงแต่ว่ามันสั่นได้นะครับเห็นไหมมันสั่นไอ้สั่นเนี่ยก็คือมันร้อนโอเคไหมครับเช่นเราเอาไฟใส่ในที่เหล็กเนี้ยในเนื้อเหล็กนะครับมันไม่เป็นของเหลวเลยหรอกเราไม่ได้ใส่พลังงานอุณหภูมิสูงมากแต่ว่าตัวโมเลกุลข้างในเหล็กนะครับมันสั่นอยู่นะครับเราไม่สามารถเอากล้องไปส่องมองเห็นได้นะครับในโมเลกุลของเหล็กมันสั่นอยู่ที่มันร้อนๆนะครับพอเราไปจับเหล็กปุ๊บมันก็ผ่านฮีทผ่านความร้อนตรงนั้นมาใส่มือเราคือเราอย่าไปจับนะครับโอเคไหมก็คือมันเปลี่ยนพลังงานการสั่นไหวของมันนะครับเป็นความร้อนผ่านถ่ายโอนมาที่มือเราแล้วตัวเนื้อมือเรานะครับเซลล์ของมือเราเนี่ยเนื้อเรานะมันก็จะสั่นนะครับโดยมีไวเบรตนะครับก็เกิดพลังงานไปรับแอบซอร์บไปดูดพลังงานเขามานะครับก็เป็นงั้นถ่ายความร้อนครับดูจากเชิงลึกนะครับก็คือโมเลกุลมันสั่นนั่นเองแต่ถ้าเราใส่พลังงานไปแรงๆครับเยอะๆมันก็จะแตกนะครับตัวแรงดึงดูดเนี่ยก็จะแตกทำให้โมเลกุลนี้มันเคลื่อนที่ฉีกขาดออกจากกันนะครับฉีกขาดออกจากกันเช่นนี้นะครับกลายเป็นliquid formนะครับเป็นรูปสภาวะที่เป็นของเหลวนะครับแล้วก็ถ้าของแข็งเป็นของเหลวเรียกหลอมละลาย melting นะ process นะครับถ้าของเหลวเป็นของแข็งเรียกว่า freezing ครับก็คือภาษาไทยเรียกว่าอะไร freezing
ทราบครับ freezing ภาษาไทยเรียกว่าไม่ทราบชื่ออะไรนะการทำให้แข็งหรือว่าอะไรสักอย่างโอเคถ้าเรามีลิควิดนะครับของเหลวนะครับ ใส่พลังงานเข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นแก๊สเนาะของแข็งนี่ปริมาตรไม่เปลี่ยนรูปทรงก็ไม่ยอมเปลี่ยนเพราะแรงยึดระหว่างมันเหนียวแน่นอ่ะโอเคครับมันแข็งแรงเอาเป็นลิควิดนี่แรงยึดระหว่างมันเริ่มหลวมออกมาแล้วมันฉีกออกมาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังพอมีแรงดึงต่อกันอยู่มันไม่เปลี่ยนปริมาตรแต่ว่าเปลี่ยนรูปทรงได้พอใส่พลังงานเข้าไปโมเลกุลแตกกระเจิงออกจากกันเลยครับโอเคมามันก็จะเรียกว่า boiling process ครับคือการทำให้เดือดการทำกลับให้มันเป็นของเหลวเรียกว่า condensing ครับก็คือการควบแน่นเนาะภาษาไทยเรียกว่าควบแน่นนะก็แก๊สนี่ก็จะปริมาตรเปลี่ยนรูปทรงก็เปลี่ยนโอเคไหมครับสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับไม่เพราะมันอิสระจากกันมากครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการระเหิดนะครับเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของก๊าซเลยกระโดดข้ามสภาวะของเหลวไปเลยนะครับก็คือว่ามันมีสารบางอย่างอ่ะที่เราไปทำลายแรงระหว่างมันปุ๊บมันใจเสาะเลยเข้าใจไหมครับมันฉีกออกจากกันแบบห่างๆเลยครับกลายเป็นแก๊สเลยไม่เหลือเป็นของเหลวเลยนะครับเข้าใจไหมก็มีนะครับยกตัวอย่างเช่นลูกเหม็นนะเก็บลูกเหม็นคุณไปปัสสาวะที่โถนะครับที่ห้างหรืออะไรที่บ้านหรืออะไรก็ได้ซื้อมามันจะเป็นนั่นแหละครับคือมันเป็น sublimation นะครับการระเหิดเป็นของแข็งเป็นก๊าซเลยนะครับนั่นคือสารเฉพาะพิเศษนะครับที่จะมีปรากฏการณ์นี้ได้นะครับพันธะระหว่างโมเลกุลมันใจเสาะนะครับพอได้ให้พลังงานปุ๊บมันฉีกออกจากกันขาดกระเจิงกลายเป็นแก๊สเลยก็วันนี้ก็เลคเชอร์เพียงเท่านี้นะครับที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวมาต่อกันครั้งหน้าวันศุกร์หน้าก็สอบนะครับแล้วก็การบ้านนะครับพยายามส่งวันศุกร์เช้านะครับวันใช่ดิวันเสาร์เช้านะเพราะผมจะรวมคะแนนนะครับ alright so see you on Friday right on Friday morning and I hope you get the grade number 4 right ขอให้ได้เกรด 4 ทุกคนนะครับผมตรวจตามเนื้อผ้านะไม่ได้จำชื่อใครอะไรเป็นพิเศษนะครับมีคำถามสงสัยอะไรก็แจ้งได้นะครับถ้าไม่มีแล้วก็ไม่มีแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับอาจารย์ครับเดี๋ยวอาจารย์จะสร้าง assignment ให้ใช่ไหม